Allah, tu mangea te nagradine. Allah, tu mangea te de amen o asajbe ko sudno dive. Allah, oprostin amare gunaja. Džanaja neso puti te grešina svesno ili nesvesno. Džanaja te grešina javno, a o tajno već i tuke poznato. Allah, oprostin adava so džanaja le, em oprostin taro adava so na džanaja le. Allahumme amin. Assalamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allahesoro rahatlako, Allahesoro bereket te ovel upro tumende, em inšallah te ovel upro amende. Hamdi Allahese subhanehu ve teala bašo svako lesoro blagodati, salavati em selami amare mangle pejgamberese, amare mangle habibese, amare mangle Resulese Muhammedese sallallahu alejhi ve sellem. Avdive produžinaja amare nasihatencar. Produžinaja adari kaj so ačhiljam. Pakjava deka o prethodno dersi ine tumenge hari strahovito, em valjani da vallahi te ovel strahovito. Vallahi trebela te khuvel teli koža. Vallahi trebela te khuvel ko kalbi, te šaj te ovel sebepi o samo to šuniba te promenini amaro hali. Avdisutno dersi ka kerel pe isto taro džehenemi lafi, ama ka kera taro nekobor kazne kola so adžarena e džehenemlijen. Neli, ko prethodno spomningjam deka savi hrana ka ovel len, save šeja ka ovel len o džehenemlije, međutim, avdive ka družina amen, em pakjava deka tano posledno delo taro džehenemi, ka kerel pe lafi taro kazne kola tane Kuraneja em kola tane hadisencar, suneteja objasnime. Pred te ava ko kazne. Zabeležinela o Enes ibn Malik jekh interesno hadisi taro Resuli sallallahu alejhi ve sellem. Ka vakeri o pejgamberi alejhi selam, ko sudno dive, o Allahi subhanehu ve teala ka ikalel e najbarvale manuše. O najbarvalo manuš so ine ki dunjaja. Kova ine le barvalipa, raskoš kova so ine le. Koja i dunjaja ine lese ko vas. Vakeri o Allahi subhanehu ve teala, ka ikalel em ka čhivel le, vakeri, ko džehennem, ama vakeri samo kratko, trunko momenti. Znači, samo kratko vreme ka čhivel le, em odma ka ikalel. Em ka anel le, vakeri, anglo pese, pučindoj e lafencar: O tu o čhavo e Ademesiro, dali injan tu o najbarvalo? Isi li, vakeri, upro tute neso šukaripa? Akava manuš, kova i dunjaja ine lese ko naja, ka vakerel: Vallahi, nane ma ništo šukaripa, em nane ma nisavo barvalipa. La havle ve la kuvvete illa billah. Ko momenti so ka dikhel samo adija strahota, ko momenti so ka dikhel adava pharipa so isi adari, ko momenti bistrela sa so stvoringja, sa so isi le, kompletno bistrela le. So phenela o Kurtubi, dikhindoj hari o džehenemi, o manuša, vakeri, ka našalen pumaro um, pumari godi ka našalen. Ka bistren sa, em sa ka den samo te šaj te spasinen pe. Te na khuven povtorno adari. Vakeri o Resuli, sallallahu alejhi ve sellem, deka manuša, Allahi ka čhivel len ko džehenemi, ama samo za trenutak. Či hari. Keda ka ikali len, so god pučlja len o Allahi subhanehu ve teala, ništo nane te oven kadari. Pa duri ko sa adava, pa duri ko sa adava, ka obratinen pe Allahese lafencar: Ja Rab, otkupnin akava miro džehennem, akaja miri kazna. E daleja so, ki Suretul Mearidž, o Allahi so pominela i situacija o manuša keda ka dikhen adija strahota, adija patnja, ka obratinen pe Allahese em ka roden sa razmena. Pa ka vakeren: Allah, eke dava me čhaven. Allah, ja Rab, otkupninela pe rogen em maksime kola žrtvujne tire maksimenge. Kurbani ki dunja dža tire maksimenge. Mangea pošukar tutar te oven. Keda ka dikhen adija jag, ka mangen te otkupninen pumaro than, te na oven ki jag, pe adalea so nudinena Allahe te del pe lengere maksimija. Vakeri: Ja Rab, le, vakeri, mire čhaven. Allah, le mire roditelen. Allah, le sa adava so me stvoringjum le. Dela pe maksimen. Dela pe dija, dela pe dade, ola ma na arakhle, ma ubedindoj deka ola le arakhle le. Sa ka den, samo te šaj te kurtalinen. A so ka vakeri o Allahi subhanehu ve teala? Adava nane nikogaš te ovel. Nikogaš nane te ovel adava. Em tumenge posebno jag spremime. Palo anav Leza ili Laza ka arakhen la. Posebno vrsta jag ko džehenemi, koja ka tharel e manušen. Dikhena kobor hari trebela za sa adava so živingjan ki dunja te stvorinel le, te del le. Pa duri te maksimen da, te dija, te dade, te romnja, to barvalipa, to isiba, sa dea, samo te kurtaline. A so ka vakeri o Allah? Nikogaš. Nikogaš. Postavinela pe pučiba dali o džehenemlije so ka oven, dali sabene isi len isto kazna? Na. Nane len isto kazna. Vakerena ulema, prema o gjunahi kobor i baro, odobor kada bari ka ovel i kazna. Dikhen kobor i pravedno Allahi subhanehu ve teala. Na deka mangela te kaznini tumen o Devel, neuzubillahi, na. Korkori o manuš kazninela. Prema o gjunahi kobor i tano kerdo, odobor kada i kazna ka ovel. Nekase ka ovel bari, nekase ka ovel sredno, nekase ka ovel tikni. Sar so vakeri o Resuli alejhi selam, kova zabeležinela le o imam Muslim, te o imam Ahmed, keda postavingja akava pučiba e Resulese alejhi selam, ov vakergja deka nekase i jag ka astarel samo dži ko pre, dži ki patm. Nekase i jag ka astarel, vakeri, dži ko kočija. Nekase i jag ka astarel, vakeri, dži ko maškar. Nekase i jag ka astarel len, vakeri, dži ko grkljani, a nekase i jag ka astarel, vakeri, dži ki men. A nekas ka astarel kompletno. Prema i težina e gjunahesiri, prema i težina e haramesiri, esavki da kazna ka ovel. E akana, sigurno postavinena tumenge pučiba kova i tani najloki. Hajde te dikha i najloki kazna koja tani. Vakerela o Resuli alejhi selam, najloki kazna so ka ovel ko džehenemi, ka ovel, vakeri, manuš kova, vakeri, telo lesere pre, teli patm ka čhivel pe lese, vakeri, jekh žaro. Ki isto verzija, taro Muslim, taro Termizi, ka arakhen ka čhivel pe lenge duj žarja, teli patm. Odobor ka osetinel, vakeri, tato pharipa, so duri, vakeri, lesiri godi, vakeri, andral ka kergjol. La havle ve la kuvvete illa billah. Najtikni kazna ko džehenemi. Na kerava lafi tari bari kazna. Kerava lafi i najtikni kazna ko džehenemi tano manušese te čhivel pe žaro jekh, ili ki aver predaja vakerela duj žarja, teli patm te čhivel pe lese, em lesiri godi te kergjol. Ki slično verzija isi tumen, Najtikni da kazna, ka arakhena kova da hadisi, najtikni kazna e manušesiri ko džehenemi ka ovel so ka huravel, vakeri, duj jagakere najlonija. Najlonija tuke sar klompa, jekh vrsta klompa tane. Ama ka ovel, vakeri, tari jag. Odobor ka ovel pharipa so duri godi, vakeri, ka kergjol lengere andre. Em pakjan, sar so vakerena o komentatorija, adava so ka osetinel i najtikni kazna, ka vakerel: Vallahi, me injum ki najbari kazna. Ni najtikni, kolesoro momenti ka ovel i najphari kazna ko lesoro dživdipa. Keda šunge o sahabija bašo akava, obratinena pe ko Resuli alejhi selam em pučena bašo Ebu Talib. Keda: Ja Resulallah, a Ebu Talib? Bašo Ebu Talib arakhlja e Resuli alejhi selam, lesoro kako tano, ama na prifatingja. Na prifatingja o islami. I ka vakeri o Resuli alejhi selam: Šaj Allahi ka dozvolini mange te ovav, vakeri, lese posredniko, em sebepi so arakhlja ma, so barakergja ma, kova so zaštitingja ma, me džanava o životo lesoro deka zaštitingja le o Ebu Talib maksimalno kobor so šaj, vakeri, sebepi miro šaj, vakeri, o Allahi ka del i najtikni kazna ko džehenemi. A koja ine i najtikni kazna? Te tergjove upro žaro, em ti godi te kergjol. Allahi subhanehu ve teala neka arakhel amen te čutnese o samoto šuniba e manušen. O samoto šuniba o manuša ka našalen pumaro razum. A kamoli te dikhen ili pa, neuzubillah, te osetinen. Allahi subhanehu ve teala istovremeno vakerela deka ki sureto En-Nisa vakerela deka o licemerija, o dvoličnakija, o munufikija, o manuša kola ine len duje mongere, ola ka oven ko dno e džehenemesoro. A sa so injan pohor, sa tani pobari em pophari i kazna. Ki suretu El-Muminun, Allahi subhanehu ve teala vakerela deka ola, vakeri, em sabalea, em akšamea, vakeri, ka pržinen pe. Znači, isi amen kazna em sabalea, em akšamea kola ka pržinen pe. A te preperela i grupa taro faraoni, ov em lesere sledbenikija. Ki suretu Nahl, Allahi subhanehu ve teala ka vakerel: A amen olenge, vakeri, dvostruko ka barakerja. A nekase Allahi subhanehu ve teala duj puti požestoko ka ovel, za razlika taro nesave avera. Allahi te arakhel amen, te durakerel amen, na samo tari bari, pa duri, vallahi, tari najtikni da kazna. Vakeri sar kazna ko džehenemi isi, vakeri, te pržinel pe i koža e manušenge. Te pržini pe i koža. Argumenti isi amen ki suretu Nisa, keda Allahi vakerela: Adala manuša kola, vakeri, ko amare dokaze na verujnge, vakeri, našle, amen sigurno, vakeri, ka frda len, vakeri, ki jag. Em keda, vakeri, lengiri koža ka pržingjol, ka pekjol, amen ka zamenina la avere kožaja. Ki suretu Nisa 56. So mangela te vakerel? Mangela te vakerel deka ko džehenemi meriba nane. Adala so mislinena deka ka osetina i kazna, ka mera, završingja pe amaro. Na. O džehenemlije duri, vakeri Allah ko Kur'ani deka duri ka obratinen pe e Allahese em ka roden taro Allahi te astarel len o meriba. Ama meriba nane više. O meriba tano čhindo, sar kurbani čhindo, sar bakroj tano čhindo. Ko mosto, keda ine maškaro dženetlije taj o džehenemlije. Na mangava, ali mora te irinav hari palal. Keda vakeri jekh grupa taro manuša ka phergjon, vakeri, ko dženeti, Em jekh grupa ka ovel vakeri ko džehenemi, maškar olende isi vakeri jekh mosto vakeri. Ko adava mosto vakeri, o Allahi subhanehu ve teala ka naredinel te avel vakeri, te anen vakeri, jekhe sivone bakre, sivo. Sivo bakro. Em adava bakro vakeri ka čhinel. O dženetlije keda ka dikhen, but ka radujnen pe. But. Ama o džehenemlije keda ka dikhen, but ka tugujnen, ka pištinen, ka vikinen. Adava sivo bakro tano meriba. Sose tano čhindo? Asocirinena ola so tane ko dženeti deka večno ka oven ko dženeti. Meriba nane više olenge. Ama akala so i ko džehenem, ola večito ka oven ko džehenem, em olenge da meriba nane. Em adalesar o Allahi ko Kur'ani vakerela deka o džehenemlije ka obratinen pe. Ka obratinen pe Allahese, em ka molinen e Allahe barem te astarel len o meriba em te završini pe akaja buti više. Ama na, adari tane večito. Em akana keda avela keda kazna, asavki te pržini pe i koža lengiri tari jag, koja ka opfatini len, ka pekjol, keda ka perel i koža upro lende, ka pekjol, ka topini pe. O Allahi subhanehu ve teala jekhe lafeja samo ka vakerel, ov em ovela. Povtorno dobinena isto koža, sar so ine, em povtorno nakhavea isto proces sar o prvo puti. Samo so isi le početak, a kraj nane le. Allahi najšukar džanela. Ama nane. Znači, amen zameninaja lengiri koža avere kožaja. Znači, nane meriba. Večito padna. Keda kergjam lafi bašo topiba, neli, spomningjam deka ola tečnosti, kova so pijela pe tečnosti, el hamim. Tečnost ili otkako manuša ka han o kaš, o zekum, kova so spomningjam ko prethodno dersi, otkako ka pheren pumaro vogi, adava zekum, kaš, ko lengoro vogi ka kergjol sar katrani ka kergjol. Em ka roden vakeri pani, em olenge ka del pe vakeri prekeravdo pani, palo anav al hamim. Em keda ka pijen vakeri akava pani, vakeri ka čhingjon lengere pojra. Na samo so ka pijen da akava pani, pa duri kale pajnea, la havle ve la kuvvete illa billah, ka poparinel pe lengoro šero, ka poparinel pe. O, subhanallah, i samo to pomisla. Džanena, dore ka kerava lafi tari akaja tema, mora te vakerav deka kera mange nesavi slika anglo mande kerava. Ka poparinen pe adale prekeravde pajne. Em o Allahi da subhanehu ve teala kova spomninela ki suretu Hadž, spomninela deka otkako ka pijen, lengere pojra vakeri ka čhingjon, ka topinen, lengeri koža ka topini pe, sebepi sose upro šero ka prolinen pe ili ka čhoren pe prekeravdo pani. Vallahi te arakhel, subhanallah. Pharo i, vallahi pharo, pharo. Save kazne isi, neuzubillah. Celo životo borinela pe te ovel le ugled maškar o manuša. Te ove pošteno. Te ove čhavo dijatar, dadestar, domakini maksumi te ove, domakini manuš te ove, te familijake, te komšijase. Te na ove prevaranti. Akava tano ugled jekhe manušese. Ama isi amen aver da vrsta taro ugled taro manuša kova nane poštena, prevarantija, neposlušna tane ke Allahesere lafija, neposlušna tane e Resulese sallallahu alejhi ve sellem. A vakerena pumare barvalipaja, demek tane ugledna. Em sebepi adalese. O Allahi subhanehu ve teala spreminela posebno kazna ko džehenemi, palo anav el lefhu, ili ko bukvalno prevod, thariba o liko lengoro. So mangela te vakerel adava? Deka o Allahi ka tharel lengoro lice? Na, oja. Vakerela pe otkako ka frden, vakeri, e manuše, kova tano ko džehenemi, nane te frden le prea, nego ka frden le, vakeri, irime moja nakoro džehenemi, em šere ka frdel pe prvo, vakeri, ko džehenemi. Em prvo so ka astari jag, ka astari, vakeri, o muj, o lice lengoro. Adava so ola kerge ki dunjaja, demek isi len ugled barvalipaja, isibaja, harameja. E akana o Allahi subhanehu ve teala ponižinela len, e adaleja so frdela len, vakeri, moja prvo ki jag. Em prvo so ka pržini pe, pržini pe lengoro muj sa kompletno, ka dikhen pe samo danda. Pa, subhanallah. O Allahi korkori ko Kur'ani vakerela amenge bašo akala momentija, keda i jag ka tharel lengoro muj, ki suretu El-Enbija, ki suretu El-Muminun, ki suretu Ibrahim, keda vakerela i košulja lengeri ka ovel taro katrani, ka ovel tari jag, ama lengere muja ka thabljon. Ka thabljon, a povtorno ka del pe lenge muj, lice, koža, em povtorno te osetinen adaja patnja. Kobor manuš buninela pe, kobor trudinela pe te ovel ugledno, pošteno, a nekoj zloupotrebinela adava. I adava kova so zloupotrebinela, mislinela deka ka ovel rahati muklo, bašo sa ka odgovorinel pe. Em ka avel vreme, keda sa o bilačhe delija so kerge pe ki dunjaja ko sudno dive ka ikljoven tari tiri levo strana, levo rig so phenaja amen, ko tiro lil taro sidžun. Pa tegani ka vakere: Savo tano akava lil? Abe, sa so kergjum bilačho, be sa i zabeležime. Ništo nane izostavime. Em adava sa ka ovel protiv tute. A te kergjan šukar delija, to lil ko sudno dive ka del pe tari desno strana, tari desno rig, palo anav Ilijun. A so džanea tu soj adava Ilijun? Adava i tano lil e vernikosiro. Svako šukaripa so kergjan la, makar troška šukaripa kergjan la, ka oven nagradime bašo adava. A kari ka ove kaznime troška, tikne troškake, so kergjan harami, a kari tikno šužo delo troška te ovel tikno, ka ove nagradime. Vallahi, neka arakhel amen, ja Rab. Spomningjum ka oven frdime o džehenemlije moja natele. Ama sar ka oven ande, dži ko ala provale, dži ko džehenemi, ka vakeri o Allahi subhanahu ve teala, ka oven, vakeri, vlečime. Vlečime ka oven. Nane te ovel len poziv ko šukar način, za razlika taro dženetlije, keda ka ava ko dženet, adava džarava, te spomnina, te kera lafi taro dženet. Akana ki, akala ofto derse, mislinava deka avdive posledno dersi ka ovel amenge taro džehennem. Em tajsa inšallah šaj te khuva, tajsa ili aver dive khuva inšallah ki tema taro dženet khuva. Vakeri ka oven, vakeri, vlečime, ama naopako ka oven vlečime. Ko sindžirija. Ka oven vlečime ko oknija kola ka oven ko lengere vasta, em ko lengere menja. A o sindžirija ka oven, vakeri, bare 70 laktija. Em ka oven vlečime, vakeri, ko džehennem. Kova i adava ponižuvanje? Kova i adava ponižuvanje? Ponižuvanje tano te khuve ko džehennem. Pa plus so khuve ko džehennem, akana injan vlečime da. Allahi objasninela le adava, keda vakerela le ki suretul Muminun, ki suretul Kamer, deka o Allahi subhanehu ve teala ka vlečini len ko lancija em ko oknija, kola ka oven phanle ko lengere laktija, ka oven phanle ko lengere menja, em ko esavko način ka oven vlečime. Ki bukvalno smisla sar o zatvorenik, hajde te vakera jekh vrsta, ama sa makari na vlečinela tu manuš, nego vlečinela tu o zebani. O kaznuvačija, o melekija, o kaznuvačija e džehenemesere. Allah te arakhel amen. Allah ko Kur'ani vakeri ki suretu Al Imran deka nesave moja ka oven parne. Ama nesave moja ka oven kale. Parne ka oven adala kola ka oven ko džennet. Ama isi amen moja ka oven skroz kale. Sar mislini pe adava kalo? Taro ponižuvanje, tari ladž? Na. Kale ka oven taro katrani, tari jag so kaljargjar sar o kjumuri so oven, agjaar da ka oven lengere moja kale. Pa akala e parne mongere soj tane, ka obratinen pe kale mongere lafenca: Abe, tumen ine vernikija. So kergjen akana so kalilen moncar? So kergjen? Em ka vakeri pe lenge: Iskusneni patnja. Allah ka vakeri lenge: Iskusneni patnja bašo adava so na verujngjan. Pazin. E manušenge kerge pe deka tane vernikija. E manušenge dinge godi. Ama pese na lele godi. A kerge pe numero jekh. Akava tano opasno buti. Akava tano opasno buti. Akava khuvola ko širki. Ako keraja neso puti lafi taro jekh osobina taro širki, tano e rija. O lažno predstaviba. Akala manuša averenge manušenge vakerena so te keren, sar te keren, ola ovena vernikija, a ola korkori pese na ule vernikija. Em keda ka oven pučle sose kalilen, akala parne tane, tumen kalilen sose, vakeri. Pa tumen ine vernikija. Allah ka vakeri lenge: Osetini patnja akana. Osetini patnja. Kova ponižuvanje tano adava, licemerje, lažno predstaviba. Opasno osobina taro širk. Opasno. Pa duri šaj te vakera poopasno taro baro širk. O baro širki tano javno. Javno. Obožavinava crkva, obožavinava kipi, obožavinava kham, mesečina, tako dalje. Međutim, te vakere me verujnava ko Allah, me verujnava kava, ili de nekase godi, keren akava, keren okova, a u stvari tu ništo na kere taro sa adava. Adava tano pološno, e rija vikinela pe ko islami, nego pobaro širk. Allahi te arakhel amen. O Allahi kerela razno vrsta jaga, ama jekh taro adava jag, koja vikinela pe Sekar, ki suretu Mudesir vakerela deka oj tani spremime e manušenge i jag Sekar. A so tu džanea taro Sekar? Vakerela, koja vakeri e manušen ka kaljari. Em lengiri koža ka kerel kali. Oj ka tharel, vakeri, lengere kokala da, lengoro mas i godi, em oj nane te mukel ništo. I otkako injan uništime, o Allahi subhanehu ve teala jekhe lafea ka vakerel ov, e tumen palem ovena. Spomningjam, keda kergjam ko prethodno lafi, ko prethodno dersi taro El Hamim, taro tečnosti kova so pijela pe o prekeravdo pani, otkako ka han o kaš zekum. Istovremeno e kazna tani bari adalea so ka pijel pe, em o pojra dikhea len tire sar čhingjovena. Tu dikhea sar čhinena pe te pojra, sar topinena pe te pojra, sar perena te pojra, to telo, ti koža, a našti ništo so te promenine. Isi amen panda hari vreme, inšallah te završina, pošto isi but. Međutim, i kazna džehennemeskiri tani bari. Međutim, za te završinav avdisutno nasihati, manga te spomninav deka ko džehennemi isi jekh nešto posebno kote nane te oven rahati o džehennemlije. Iako tane ki patnja, ako tane ki muka, ka pokušinen ko nesavo način te našen taro džehennem. A kaj ka naše, subhanallah? Kaj ka naše bizo izni, bizo odobrenje Allahesoro subhanahu ve teala. Džanen la sostar kerava lafi, kerava lafi deka ko džehennemi spomninela pe deka isi vakeri lancija, ko džehennemi isi, em kamšiko da isi. Kamšiko kote ka maren pe vakeri o džehennemlije. Ki savi smisla ka maren pe? O Allah subhanahu ve teala spomninela le ki suretu El-Insan, spomninela le, spomninela le ki suretu El-Muminun, spomninela le ki suretu Hak, spomninela le ki suretu Hadž. I vakerela železno kamšiko o melekija isi len ko vas. Ala džehennemlije keda ka počnen te thabljoven, ola ka astari len sar uzbunu, sar panika. Em ka pokušinen te našen vakeri, ko zide ka astaren pe taro džehennemi te našen, ama vakeri, ola ka oven vakeri zakovime ko lancija, em o melekija vakeri železno kamšikoja vakeri, ka kovel len, ka maren. Koja patnja tani akaja? Filmi. Subhanallah. Filmi našti agjaar te opišinel len sar so i opišime ko Kur'ani em ko suneti. Dali o džehennemlije kerena dove? Oja. O džehennemlije dive rat molinena Allahe subhanehu ve teala te obložini lenge. Ama na oblažini pe lengiri kazna. Dive rat ka obratinen pe o čuvari e džehennemesoro, leso anav tano Malik. Ola ka obratinen pe Malikose, ka vakeren: Molim te, Gospodare, te ublažine amenge akija dukh. Molim te, Gospodare, jekh dive te rahatlinel amen. Ili nikogaš adava nane te ovel. Lengiri dova tani samo jekh dive. Pani ka rodel pe, nane te ovel pe lenge dendo. Izlaz ka roden, vazduho te len, nane te ovel pe lenge dindo. Nijekh lengiri dova nane ukabulime ko džehennemi. Molinava Allahe subhanehu ve teala lesire najšuže anavencar. Taro akala efta, ofto, enja derse so kergjam len taro džehennemi, vallahi kerava dova te astarel barem jekh lafi than ko amaro kalbi. Barem hari nešto te promenini taro amaro tabijati. Te durakerel amen. Te ovel sebepi te durakerel amen, te ublažinel amenge nesave kazna. Vallahi, kerindoj e lafi taro džehennemi, o kalbi stegini pe manušesoro. A kamoli pa te ove adari. Dovaja ko Allahi subhanehu ve teala te del amen samo šukari, te del amen samo hajri, te durakerel amen taro svako bilačhipe. Dovaja ko Allahi subhanehu ve teala, ko akava masek o Ramadani te prifatini amare dove lafencar: Ja Rab, arakh amen tari džehennemesiri jag. Ja Rab, arakh amen tari džehennemesiri kazna. Ja Rab, arakh man, arakh me familija, arakh me čhaven, me unukon, arakh amare roditelen. Ja Rab, arakh amare rahmetlien. Ublažin lengiri kazna e džehennemesiri. Ja Rab, ublažin lengiri kazna kote tane već osetinena ko kaburi. Ker lengere kaburija te oven tari dženetesiri bavča. Arakh len tari džehennemesiri jama. I bavlal e džehennemesiri tani jako. A kamoli pa jag. Sa kalbe, sa vile, sa kalbestar em vilestar manga te poselaminav tumen e lafencar: Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tajsa keraja nevi tema, ka ovaja ki nevi tema, ka ovel interesno, em palo adava ka ovaja inšallah ko tema koja adava džanava te vakerav la, džennet. A soj adava džennet? Inšallah ko naredno dersi. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.